Ohin sesta-feira, loron 7 fulan Agostu tinan 2026, mak loron ne'ebé kompleta ona 40 dias ba saudozu eis-Prezidente Repúblika, eis-Prezidente Asembleia Konstituisaun, eis-Prezidente Parlamentu Nasionál, atuál Prezidente Partidu Fretilin Francisco Guterres Lú-Olo, husik hela povu Timor ho laran triste no hateke de'it hodi halo orasaun. Memória figura saudozu Lú-Olo iha tempu hakotu iis, halo natureza Timor no timoroan sira iha momentu ne'ebá hafalun ho triste. Tristeza ba saudozu Lú-Olo la'ós de'it mai husi líder polítiku, líder órgaun Estadu rai ida-ne'e nian, la'ós mós mai de'it husi ema ne'ebé moris di'ak, maibé povu timoroan baibain, ain-leba ain-tanan sira-nia prezensa hodi hato'o sira-nia sentimentu triste no halo orasaun ba saudozu Lú-Olo. Memória triste ne'ebé timoroan hotu espresa hatudu simplisidade saudozu Lú-Olo iha nia vida moris loroloron hamutuk ho faluk no oan kiak antes ne'e, sai ona memória moris ida ba povu timoroan hotu, no povu sei la haluha, povu sei kontinua kuda ba jerasaun foun rai ida-ne'e, atu moris jerasaun ba jerasaun. Saudozu Lú-Olo maske lakon ona nia isin iha povu nia matan, maibé nia memória sei nafatin hamutuk ho povu Timor, loron 40 nu'udar lembransa ida ba tempu triste mak toban saudozu Lú-Olo. Iha tempu triste saudozu Lú-Olo nia viajen husi estranjeiru mai Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, ba rezidénsia Farol, ne'ebé akompaña povu nia triste iha fatin sira simu saudozu nia mate-isin. Iha rezidénsia saudozu Lú-Olo, komisaun organizadora ne'ebé forma husi governu no família, simu líder nasionál, hanesan Prezidente Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál, reprezentante governu, órgaun judisiáriu, líder polítiku sira, diplomata no parseiru internasionál hodi hato'o omenajen. Husi presta omenajen povu ain-leba nu'udar momentu ida ne'ebé hatudu saudozu Lú-Olo nia simplisidade ba povu. Povu simples barak bá hato'o omenajen husi rezidénsia ba sede Fretilin, kontinua ba Palásiu Prezidensiál, Parlamentu, iha Igreja Katedrál bá to'o Semitériu Eróis Metinaro. Povu rihun ba rihun hato'o sentimentu triste no fó omenajen ikus ba saudozu Lú-Olo. Enkuantu tempu ida agora povu nafatin fó sira-nia omenajen ba saudozu Lú-Olo, no nafatin lembra momentu triste sira-ne'e, maske tama ona loron 40, povu tomak kontinua halo orasaun ba saudozu Lú-Olo nia espíritu, nafatin akompaña jerasaun rai ida-ne'e moris di'ak iha futuru. Reportajen Review, ekipa Televizaun Timor Post.